عيانا خذ العلماء لإعلاء كلمة الله. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآبائه وأمهاته وأزواجه وذريته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وآل كل وصحابه كل أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. خصوصا إلى حضرة سيد الشيخ قاضي عياض وسيد الشيخ ابن هشام سيد الشيخ ابن إسحاق وسيد الشيخ نبي بنتن وسيد الشيخ هاشم أشعري وسائر أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله يرزقنا محبة واتباعهم ظاهرا باطنا في لطف وعافية بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal. Utawi iki iku fasal. Fi nasabihi ing dalam nerangaken nasabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa asma'ihi lan pira-pira arane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kunyatihi lan kunyahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah teman-teman, kita akan menjelaskan tentang Rasulullah. Nasabnya sampai mana sih? Nama-namanya selain Muhammad yang kita kenal, apakah masih ada lagi namanya? Terus terakhir kunyahnya, panggilan gelarnya apa? Huwa utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sayyiduna junjungan kita, rupane Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad Ibnu Abdillah putrane Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah ini nikah muda ya, orang Arab dari dulu itu memang nikah muda, tapi juga meninggal muda juga. Sebelum Rasulullah dilahirkan, Sayyid Abdullah meninggal, nanti dijelaskan. Terus ibni Abdul Muttalibi putrane Sayyid Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ini juga sebenarnya nama julukan. Al-Muttalib itu nama kakaknya. Ya. Kemudian karena beliau ini dibawa oleh sang kakak Al-Muttalib dari Madinah Munawwarah, dari Yathrib saat itu, terus sering bersama Al-Muttalib sang kakak, akhirnya dikiranya itu hambanya Muttalib, padahal beliau ini ya adiknya, cuman beda ibu gitu ya. Nama beliau yang asli siapa? Syaibatul Hamd. Syaibatul Hamd. Bin Hashim, putrane Sayyid Hashim. Nah, jadi Sayyidina Hashim ini datuk Rasulullah yang merintis, termasuk yang merintis perjalanan bisnis suku Quraisy, sehingga bisnisnya tidak hanya sekitar Hijaz ya, sampai kemana?
sampai ke Yaman, sampai ke Syria. Ya. Karena tuntutan bisnis seperti ini, ya, mancanegara, akhirnya Sayyidina Hashim juga memiliki tempat-tempat peristirahatan. Di antaranya pernah ke Yathrib. Menikahlah dengan salah satu suku Yahudi di sana, Yathrib itu. Ya, ada yang mengatakan istri beliau di Yathrib itu Salma. Karena Yahudi tokoh di situ, ya, menikahi putri tokoh di situ, nasabnya Bunyai Salman ini sampai ke Nabiullah Ishaq. Ya. Akhirnya lahirlah siapa? Syaibatul Hamdi. Nah, ketika Sayyid Hashim ini mau meninggal, wasiat ke Al-Muttalib selaku tetua, anak yang ketua, ya, anak yang tertua. Untuk apa? Menjemput putra Sayyidina Hashim yang otomatis adiknya Al-Muttalib. Jemput sana ke Madinah. Dijemput orang Arab, orang Mekah saat itu dikiranya itu hambanya siapa? Muttalib. Akhirnya Abdul Muttalib, hambanya Muttalib. Padahal itu ya adiknya beda ibu. Ya. Terus Ibni Abdi Manaf, cucune Abdi Manaf bin Qusay, ibni Qusay, putrane Sayyid Qusay. Nah, Sayyid Qusay inilah termasuk orang pertama yang memimpin keturunan Sayyidina Ismail alaihissalam untuk menetap di Mekah, untuk membuat komunitas baru yang berbeda dengan komunitas sebelumnya. Kenapa dikatakan berbeda? Karena orang Arab itu aslinya Badui, Badawah. Badawah itu nomaden, berpindah dari satu padang pasir ke padang pasir berikutnya seiring dengan sumber daya alam yang ada. Ya. Jadi di tempat ini ada sumber mata air, ada apa? Rumput, maka tinggal di situ, ya. Karena pekerjaannya ya ngembala kambing, melihara onta dan sebagainya, ya. Ketika sumber airnya sudah redup, terus apalagi tadi rumputnya udah mau habis, pindah lagi nomaden. Itu namanya badawah, kebiasaan berpindah dari satu tempat ke tempat lain. Nah, di era Qusay, ya, Sayyidina Qusay itu beliau mengumpulkan semua suku yang apa? Yang memiliki nasab sampai Sayyidina Ismail alaihissalam. Beliau yang memimpin, sehingga apa? Merebut kembali kekuasaan Mekah dan menetap apa? Membuat peraturan mengikat semua suku-suku kecil itu menjadi satu suku, namanya Quraisy. Jadi bisa dikata Qusay ini ya pendiri pertama suku Quraisy, menyatukan semua yang memiliki keturunan Sayyidina Ismail menetap di situ. Tidak lagi nomaden. Nah, ini namanya hadharah. Ya, bisa diartikan peradaban baru. Jadi pola hidupnya bukan lagi pola hidup nomaden, orang desa, tapi pola hidup orang kota. Jadi mulai ada apa? Rumah-rumah yang awet, yang tidak bongkar pasang. Nah, sumber ekonominya tidak hanya lagi mengandalkan gembala, kambing maupun onta, tidak. Diganti sumber ekonominya apa?
bisnis, dagang, barter. Sumber ekonominya apa? Bisnis. Tidak lagi ke peternakan. Ini siapa prakarsanya siapa? Sayyidina Usal. Bi ibni Kilab, putrane Sayyidina Kilab bin Murrah, putrane Sayyidina Murrah bin Ka'ab, putrane Sayyidina Ka'ab bin Lu'ay, putrane Sayyidina Lu'ay bin Ghalib, putrane Sayyidina Ghalib bin Fihrin, putrane Sayyidina Fihr bin Malik, putrane Sayyidina Malik bin Nadhr, putrane Sayyidina Nadhr bin Kinanah, putrane Sayyidina Kinanah bin Khuzaimah, putrane Sayyidina Khuzaimah bin Mudrikah, putrane Sayyidina Mudrikah bin Ilyas, putrane Sayyidina Ilyas bin Mudhar, putrane Sayyidina Mudhar bin Nizar, putrane Sayyidina Nizar bin Ma'ad, putrane Sayyidina Ma'ad bin Adnan, putrane Sayyidina Adnan. Ilahuna tumeka maring kene-kene tempat, iku tumeka maring kene-kene tempat sampai Adnan ijma'un nasabina, utawi kesepakatane pira-pira ahli nasab. Utawi sepakatane pira-pira ahli nasab. Wa ma Adnan lan anapun utawi Adnan iku famin waladi Ismail, saking putrane Sayyidina Ismail adzabih kang den sebelih alaihi salam. Alal qauli shawabi, netepi ingatase pendapat kang bener. Netepi ingatase pendapat kang bener inda ulama is-sahabati, ing dalam mungguhe pira-pira ulama sahabat, wa tabi'in lan pira tabi'in, lan ulama tabi'in, wa man lan ulama ba'dahum kang sawise tabi'in, ba'dahum kang sawise tabi'in. Sampai Sayyidina Adnan inilah kesepakatan para sejarawan ahli nasab. Sedangkan Adnan ini menurut pendapat yang benar, perspektif ulama sahabat, ulama tabi'in dan setelahnya, Sayyidina Adnan ini adalah putranya Sayyidina Ismail yang bergelar Adzabih, yang hampir disembelih atas dasar mimpi Sayyidina Ibrahim, dan disetujui oleh Sayyidina Ismail katuran lamun emang niku mimpi dan perintah Allah katuran buatan apa-apa kula disembelih. Tapi akhirnya digantikan oleh apa? Kambing dari surga, yang konon katanya kambing ini merupakan persembahannya putra Nabi Adam. Walaulan iku tetap ingatasi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itulah nasab Rasulullah ya, yang sering kita baca dalam penutupan dalail ya tadi ya. Muhammad Abdullahi Syaibatun Hashimun Manafun Qusay Makilabi wa Murratin, terus sampai akhir ya. Alhamdulillah ya. Kita masih melantunkan nasab-nasab Rasulullah itu. Walaulan ikut tetap kedua Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang nama-nama beliau asmaun utawi pira-pira aran, utawi pira-pira nami, kathiratun kang akeh, minha iku setengah saking asma Muhammadun utawi Muhammad, wa Ahmad lan Ahmad. Muhammad wong kang den puji. Muhammad artinya apa? Wong kang den puji. Siapa yang menamakan beliau Muhammad? Yang menamakan beliau adalah kakeknya, Sayyidina Abdul Muthalib. Sampai pimpinan-pimpinan suku Quraisy yang lain terheran-heran. Wahai Abdul Muthalib, kenapa Anda menamai cucu Anda dengan sebuah nama yang belum pernah ada sebelumnya?
juga bukan nama dari berhala-berhala yang ada di Ka'bah. Biasanya kebiasaan suku Quraisy itu namanya Abdul Uzza, Abdul Lata. Ini kok Muhammad, nama baru, kreatif amat gitu. Akhirnya kata Sayyidina Abdul Muthalib, "Napa? Saya ingin cucu saya ini kelak akan dipuji oleh seantero penduduk langit maupun bumi. Di ayyahmidahu man fis sama wal ard." Supaya cucu saya ini akan dipuji oleh semua penghuni langit dan bumi. Misinya sang kakek begitu dahsyat, luar biasa besar harapannya kepada sang cucu. Dan kenyataannya adalah betul semuanya memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tidak heran ketika Nabi Muhammad sudah menjadi nabi, mengajarkan kepada orang tua bahwa tanggung jawab orang tua yang paling penting antara lain memberi anaknya dengan nama yang baik. Dan Nabi Muhammad ketika melihat ada beberapa sahabat yang namanya kurang bagus, suruh diganti dengan nama pemberian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suruh diganti. Karena nama itu mencerminkan kepribadian, tafaulan nanti. Wa Ahmadu lan aran Ahmad. Ahmad niku wong kang paling dipuji. Wong kang paling dipuji. Wal hasyiru, namanya al-hasyir. Al-hasyir namanya nabi kang ngegiring. Al-hasyiru, nabi kang ngegiring, yang mengumpulkan, yang menyatukan, yang mengelompokkan. Wal aqibu lan nabi kang mungkasi, nabi yang menutup. Setelah beliau tidak ada nabi lagi, nabi pamungkas, nabi kang mungkasi. Wal muqaffa, ya, lan nabi kang diikuti, nabi kang diikuti. Muqaffa itu artinya orang yang diikuti oleh semua sahabat, semua orang yang beriman, semua yang ingin kebaikan dunia dan akhirat harus mengikuti Nabi Muhammad SAW. Al-Muqaffa, nabi kang diikuti. Wal Mahi, Al-Mahi ini juga nama Nabi Muhammad, ya. Nabi kang ngelebur, nabi kang ngelebur. Sang penghapus. Penghapus apa? Penghapus kekafiran, menghapus kebodohan, menghapus dosa-dosa, ya. Al-Mahi. Wa khatamul anbiya'i, lan pungkasane pira-pira nabi. Pungkasane pira-pira nabi. Wa nabiyur rahmati, lan nabi ulas kasih, nabi yang penuh belas kasih. Wa nabiyul malahimi, lan nabi kang menangaken perang, lan nabi kang menangaken perang. Wa nabiyut taubati, lan nabi kang den terima taubate. Wa nabiyut taubati, lan nabi kang den terima taubate. Ini juga simbol bahwa nabi saja selalu beristighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala padahal nggak punya dosa, ya. Selalu bertaubat. Minimal kata Nabi tidak kurang dari 70 setiap hari. Nah, kita baca istighfar setiap hari berapa ini kita ini? Yang jelas setiap hari melakukan dosa. Ya, setidaknya kita sedikit-sedikit lah niru Nabi. Wal Fatihu, lan nabi kang ngebuka. Al-Fatih, lan nabi kang ngebuka. Yang sang penakluk. Al-Fatih itu kalau bahasa peperangan itu sang penakluk. Fathu Mekah, menaklukkan Mekah.
Tapi makna umumnya yang membuka pintu surga, membuka pintu rahmat, membuka cahaya Allah Subhanahu wa taala dan semuanya. Kuncinya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Toha, dan sebutan Nabi Toha. Wa Yasin, lan Yasin. Ya. Ini Fawatihus Suwar. Maknanya hanya Allah yang tahu, dan ahli tafsir banyak berbeda dalam menafsiri ini ya. Wa Abdullahi, lan aran Abdullah, hamba Allah. Wa sammahu, lan ngisungi nami ing Kanjeng Nabi, ngisungi nami ing Kanjeng Nabi sapa Allahu azza wa jalla fil Qur'an, ing dalam Al-Qur'an. Allah pernah menamai Nabi dalam Al-Qur'an dengan nama sebagai berikut. Pertama, Rasulan, ing aran Rasul, utusan, dutanya Allah. Rasul, utusannya Allah. Wa nabiyan, lan ing aran nabi. Wa ummiyan, lan ing aran ummiyan. Wa syahidan, lan ing aran syahidan, dari saksi syahidan. Ummi ada yang manai buta huruf. Ini kelebihan bagi Nabi Muhammad. Kalau Nabi tidak buta huruf, disangkanya Al-Quran ini copy paste, meniru, menjiplak, menginovasi kitab-kitab suci sebelumnya. Tapi karena Nabi ummi, tidak ada kemungkinan seperti itu. Ini pasti sumbernya dari Allah Subhanahu wa taala. Itu pendapat yang masyhur ya. Ada juga yang berpendapat ummi itu keibuan. Maksudnya keibuan itu sifat Nabi itu mengalahkan sifat ibu. Sangat sayangnya dengan umat. Syahidan, dari saksi. Wa mubasyiron, lan wong kang bebungah. Wa mubasyiron, lan wong kang bebungah. Wa nadhiron, lan wong kang meden-medeni. Wa nadhiron, lan wong kang meden-medeni. Wa da'iyan, lan wong kang ngajak ilallahi, maring Allah, biizni, kelawan izine Allah. Biiznihi, kelawan izine Allah. Wa sirojan, lan sirojan, ya, kaya lampu. Muniron, kang madangi. Dalam Al-Quran Rasulullah digambarkan sebagai lampu yang menerangi. Wa ra'ufan, lan wong kang welas, rahiman, tur kang asih. Wa mudzakkira, lan wong kang ngilingaken, mengingatkan. Wa ja'alahu, lan dadiaken sapa Allah ing Nabi. Wa ja'alahu, lan dadiaken sapa Allah ing Nabi rahmatan ing rahmat. Wa ni'matan, lan nikmat. Wa hadiyan, lan wong kang nuduhaken. Wa hadiyan, lan wong kang nuduhaken. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa an Ibnu Abbasin, lan dan ceritakan saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu, apa qala dawuh sapa Ibnu Abbas, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ismi fil Quran, ismi utawi nami ingsun, ismi utawi nami ingsun fil Qur'an, ing dalam Al-Qur'an iku Muhammadun, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa fil Injil, lan ing dalam kitab Injil iku Ahmadu, wa fit Taurat, lan ing dalam kitab Taurat iku Ahyadu, nami Ahyad. Jadi kalau ngikut wazan Ahmad tadi, af'al, yang ngikuti harokatnya Ahmad berarti apa? Ahyad. Ada juga yang baca ahid, ahid. Wallahu a'lam. Wa innama sumitu, lan angin pestini den arani sapa ingsun
lan angin pastine den arani sapa ingsun ahyada ing nami ahyad li anni karena teman satune ingsun iku uhidu nyimpangaken sapa ingsun ummati ing umat ingsun annari jahannama saking neraka jahannam. Saya dikenal dalam kitab Taurat itu Ahyad. Kenapa saya dikasih nama Ahyad? Karena saya akan menyelamatkan umat saya, menyingkirkan umat saya dari api neraka menuju surga. Wa an Jubair bin Mut'aim dan riwayatakan saking sahabat Jubair bin Mut'aim radhiyallahu anhu qala dawu sapa Jubair qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li iku kedue ingsun khamsatu asma'in utawi 5 pira-pira namine rupane ana utawi ingsun iku Muhammadun nama saya Muhammad pertama wa ana Ahmadun lan utawi ingsun iku Ahmad kedua Ahmad wa ana utawi ingsun iku al-mahi wong kang nglebur orang yang menghancurkan yang melebur alladzi rupane mahi yamhu kang nglebur yamhu kang nglebur sapa Allah bi sebab ingsun al-kufra ing kufur dengan saya Allah meleburkan kekufuran. Wa analan utawi ingsun iku al-hasyiru nabi kang ngumpulaken yuhsyaru kang bakal den kumpulaken kang bakal den giring sapa annasu ing atas sapa annasu menungse ala qadami ing atase delamaan ingsun. Kelak manusia akan digiring dikumpulkan di atas telapak kakiku. Maksudnya Nabi kun sing paling duhur. Kabeh manusia di akhir kiamat nanti semuanya membutuhkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk para nabi. Semuanya menunggu komando Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini metafora ya. Wa analan utawi ingsun iku al-aqibu sang pamungkas. Iku al-aqibu sang pamungkas. Penutup tidak ada setelah Nabi setelah beliau. Walau lan ikut tetap kedua kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ra'a hadhi ing dalam seliyane iki asma ing dalam selain iki asmaun utawi pira-pira aran kathiratun kang akeh. Selain nama-nama di atas sebenarnya Nabi masih memiliki nama-nama yang lain yang banyak. Wahakalan nyeritakan sapa Ibnul Arabi, Imam Ibnul Arabi Al-Maliki. Imam Ibnul Arabi Al-Maliki nyeritakan annallaha ing temen setune annalillahi ya. Annalillahi ing temen setune iki kedue Allah taala. Ing temen setune iku kedue Allah taala al-fasmin ana 1000 namine. Ibnul Arabi mengisahkan Allah itu memiliki 1000 nama. Kalau Nabi berapa? Walin Nabi lan ikut tetap kedua kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-fasmin ana 1000 nami 1000 aran. Nabi pun sama memiliki 1000 nama. Tsumma dzakara nuli nuturaken sapa Ibnul Arabi. Nuli nuturaken Ibnul Arabi ala tafsili ing atase terperinci naifan ing lebih wasitina lan 60. Kemudian setelah demikian itu Ibnul Arabi menyebutkan sekitar 60 lebih nama Nabi secara terperinci. Qala dawu sapa Al-Halabi Imam Halabi wa qad ra'aitu lan teman-teman ningali sapa ingsun musannafan ing kitab kang dikarang
musannafan kitab kang karang fi mujalladaini ing dalam rong jilid fi mujalladaini ing dalam rong jilid yuqalu kang den ucapaken atau kang den arani lahu maring musannaf apa al mustaufa fi asma'il mustafa. Nama kitabnya al mustaufa, kitab kang den penuhi, kitab kang den penuhi fi asma'il mustafa ing dalam nerangaken pira-pira namine Nabi Muhammad al Mustafa ya. Kang nerangaken pira-pira arane al Mustafa, Nabi kang den pilih. Libni Dihyah kedua Imam Ibni Dihyah, kedua Imam Ibni Dihyah. Jamaah ngumpulaken sapa Ibni Dihyah, jamaah ngumpulaken sapa Ibnu Dihyah fihi ing dalam musannaf, fi ing dalam musannaf lin nabi kedua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fauqa 300 ing dhuhure 300 nami, ing dhuhure 300 nami ya. Di kitab Al-Mustaufa ini sang penulis Imam Ibnu Dihyah menyebutkan lebih 300 lebih nama nabi. Wabil jumlahan kelawan gamblangi, wabil jumlahan kelawan gamblangi fakatsratul asma'i mangka utawi akahe pira-pira aran, mangka utawi akahe pira-pira aran ikuta dulu nuduhaken apa kasratul asma, ikuta dulu nuduhaken apa kasratul asma ala syarafil musamma ing atase mulyane wong kang den arani, ing atase mulyane wong kang den arani al musyirah kang ngisungi rasa, kang ngisungi kesan ya. Kang ngisungi rasa atau kesan bikatsratin nu'uti kelawan akehe pira-pira sifat, kelawan akehe pira-pira sifat wal ausafilan pira-pira sifat, wal ausafilan tegese pira-pira sifat. Ala kulli hal intinya banyaknya nama itu menunjukkan betapa mulia orang yang diberi nama yang banyak, yang memberi kesan dari banyaknya nama tadi. Kesannya apa? Betapa banyak sifat-sifat mulianya ya. Wa kunyatulan utawi kunyai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al masyhur tukang populer, kang terkenal iku Abul Qasim, aran Abul Qasim. Kunyah beliau yang populer adalah Abul Qasim karena putra pertama beliau adalah bernama Qasim, cuman meninggal saat masih kecil. Wa kanaulan nyisungi kunyah, wa kanaulan ngisungi kunyah ing Nabi Muhammad, lan ngisungi kunyah ing Nabi Muhammad sapa Jibrilu, malaikat Jibril ala nabiyina wa alaihi afdhalus salatu wassalam bi Abi Ibrahim kelawan kunyah Abu Ibrahim. Malaikat Jibril sendiri pernah memanggil Nabi Muhammad dengan Abu Ibrahim karena putra terakhir Nabi Muhammad juga bernama Ibrahim, bapaknya Ibrahim. Wa ummun nabilan utawi ibundane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Aminatu Siti Aminah bintu Wahbin kang dadi putrine Sayyid Wahab ibni Abdi Manaf kang dadi putrane Abdul Manaf. Cuman Abdul Manaf di sini dengan Abdul Manaf datuknya Rasulullah beda ya, bukan orang yang sama. Ibni Zuhra kang dadi putrane Zuhra ibni Kilab kang dadi putrane Kilab ibni Murrah kang dadi putrane Murrah ibni Ka'ab kang dadi putrane Ka'ab ibni Lu'ay kang dadi putrane Lu'ay bin Ghalib kang dadi putrane Sayyid Ghalib. Jadi nasab ayah dengan ibunda Nabi Muhammad bertemu di mana?
di Kilab bin Murrah. Kilab bin Murrah. Ketemunya di situ. Lebih sepuh secara nasab, lebih tua siapa? Siti Aminah. Lebih tinggi nasabnya Siti Aminah ketimbang dari ayah Sayyidina Abdullah ya. Nah, segini aja ya. Subhanakallahumma bihamdik. Segini baik tak? Apa terus? Terus tak? Sampun bae ya, nyampe dipaksa kakak. Lumayan iki sampun 2 lembar ya. Daripada wingi-wingi libur bae. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.